Madzulo abwino. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo muli ndine Amin Musa ndi mnzangayu Savita Wirima. Kumapoyamba nayi mitu yake. Unduna wa malo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati boma lionetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Illovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Unduna wa zamalo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo komanso kuthandiza kuthetsa mikangano ya malo osiyanasiyana mdziko muno. Nduna ya malo, Achimwemwe Chipungu, yati ngakhale ntchitoyi yachedwa, komabe ithandiza kulongosola nkhani zambiri zokhuza malo kamba kuti iwunika ndi kupeza ngati mayina akugwirizana ndi malo omwe anthu ali nawo. Charles Wahara ali ndi ripoti. M'mawu ake, nduna ya malo, Achimwemwe Chipungu, anati ntchitoyi ikutsatira zomwe adanena mwezi wa Januwale kuti pakhala ntchito yapadera yomwe cholinga chake nkuchita kafukufuku komanso kauniuni kuti apeze mayina a anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana. Iwo anati ofesi yawo yakhalanso ikulandira madandaulo osiyanasiyana okhudzana ndi nkhani za malo. A Chipungu anati ntchitoyi iyambira m'boma la Lilongwe, makamaka m'madera a Area 3 ndi 10. Ndunayi inati cholinga chake nkufuna kuonetsetsa komanso kudziwa anthu komanso malo amene akuti ali nawo m'madera osiyanasiyana. Iwo anati izi zithandizanso kuti kalembera amene anachitika wa malo adzionetsetsa kugwirizana pakati pa mayina a anthu ndi malo amene ali nawo, komanso zithandiza boma kuti lidzitha kutolera bwinobwino misonkho kuchokera kwa anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana. Ntchito imeneyi ya yopanga audit malo ndi yabwino chifukwa chokuti tidziwa kuti malo amenewa eni ake ni ndani komanso ntchito yanji yake ndi yachani. Mwina mbuyomu anthu timatenga malo kapena kugula malo ndikumayikapo zinthu zosiyana ndi zimene munapemphera malo oti akuti kupatseni. Ndiye tinaganiza kuti audit imeneyi iyambike kuti tione kuti malowa ndi andani ndipo ntchito yake ndi chani, komanso compliance, kuti kodi anagula liti malowa, komanso performance, kuti anamaliza ntchito malinga ndi mmene malamulo akuyenerera kusatiridwa. Mpaka naso Malawi yense tipanga audit bwinobwino nkuona kuti kodi malo amene ali Malawi muno eni ake ndi ndani komanso ntchito yake ndi yotani. Malingana ndi Achipungu, ntchitoyi igwiridwa kwa miyezi 2, ndipo iwo achenjeza anthu aku ofesi kwawo kuti pasakhale kuzengereza pakagwiridwe ka ntchitoyi. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Aphungu a Nyumba ya Malamulo apitirira kuyamikira mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, kamba kubweretsa maphunziro aulere msukulu za sekondale zomwe ati zithandiza anthu ovutikitsitsa mdziko muno. Aphungu a Nyumba ya Malamulo monga a Mavuto Scott a Thyolo Thekerani komanso a Lasken Vigaro a Blantyre Chilimba Mijiru atsindikanso kuti kubwera kwa ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha ku dera la aphungu lililonse zithandiza kuthana ndi mavuto akusowa kwa chitukuko m'madera awo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo yemwenso ndi nduna yozofalitsa nkhani, a Shadric Namalomba, ayamikiranso aphunguwa kamba kutenga gawo poyankhulira anthu a m'madera mwawo. Anamalomba akufotokozera zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Ma members of parliament amadzuka, ena kuyankhula koyambirira, ena amayankhula kachiwiri, komanso kuyankhulapo kuthirirapo maganizo awo ndi maganizo pa maganizo amene a president athu anagawana ndi mtundu wa Malawi mu SONA statement. Ndiyeno amapitiriza mmenemo kuti no, kodino SONA inali bwanji, komanso direction kapena masomphenya a president akuwaona bwanji mchaka chimenechi, kodino za CDF zikhala bwanji, ndalama zija 25 billion zija iyayi, komanso zitukuko za misewu zikhala bwanji, komanso za FISP, fertilizer wotsika mtengo uja akhala bwanji. Amapitirira kufotokozera mmene akuzionera ndi mmenenso anthu kumudzi awatumira kuti adzathenso kuyikapo mawu awo. Mawa lino tikhala tikupitirirabe ndi timatibe mafunso amene ma member of parliament atatumidwa kumudzi amafunsa maminista kuti mutipangire zitukuko zakuti, kapena kufunsa zimene zinthu zikuyendera mdziko muno, nkhani za mwina mwake policy, kuti policy ikuyenda bwanji, kaya ndi za security, kaya ndi za chuma, kaya ndi za ulimi. Amakhala kufunsa mafunso amenewo, ndiye mawa akakhalanso akupitiriza kufunsa mafunso amenewo. Phungu wa Nyumba ya Malamulo wa dera la Thyolo Thava, Mary Navicha, wapempha mabungwe kuti athandize anthu a mderali ndi zipangizo za ulimi zomwe agwiritsa ntchito pa ulimi wa nthirira. Nduna makamaka ndunayi yanena izi pamwambo ogawa chakudya kuchokera ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation, FGRF, pabwalo la zamasewero la Mtambanyama, boma la Thyolo. Simeon Shumba wadza ndi ripotili lomwe akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. A Navicha, omwenso ndi nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu, ati derali linakhuzika kwambiri ndi ng'amba zomwe zapangitsa kuti anthu a derali asakhale ndi chakudya chokwanira. Ndunayi yati boma silingakwanitse kufikira wina aliyense ndi thandizo la chakudya, choncho nchifukwa akupempha mabungwe kuti nawo atengepo gawo pothandiza anthuwa. Apa mayi Navicha athokoza bungwe la FGRF kamba kufikira anthu mderali ndi thandizo la chakudya. Koma ndunayi yati chakudya chokhachi sichokwanira, choncho nkofunika kuti mabungwe athandizenso anthu ena mdera mwake ndi zipangizo za ulimi wa mthirira. Tili kuno lero ku Thyolo Thava kupereka chakudya kwa anthu okwana 4000. Thandizo limene lidachoka ku bungwe la FGRF. Ndi bungwe limene ngati phungu ndinapita kukagogoda zitseko zawo, ndipo atamva kugogoda kwanga kunawakomera kundilondola kubwera kudera kuno. Nchifukwa chake tili pano lero kupereka chakudya ku mabanja okwana 4000. Dera linolo lakumana ndi mavuto kwambiri pa nkhani ya njala. Mavuto awa sanabwere chifukwa cha ulesi, koma ndi dera limene lakhala likupsinjika kwambiri ndi ma cyclones onse amene akhala akuchitika mdziko muno. Cyclone Ana, Cyclone Freddy zinachita hit kwambiri dera linolo kwambiri, chifukwa ndi dera lovuta, lili m'mapiri, komanso ndi malo amene kumakhalanso nkhani za ng'amba kwambiri. Choncho zayika anthu awawa pa chiopsezo kwambiri ku nkhani ya njala. Ndi chifukwa chake boma nalonso lili pakalikiliki kupereka chakudya, koma boma lokha silingakwanire. Ndi chifukwa chake a President a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, anachiona kukhala cha nzeru kwambiri kupemphanso ngakhale mayiko ndi mabungwe kuti alowerere ku njala imene ili pakati pathu. M'mawu ake, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la FGRF, Ibrahim Omar Mataya, wati ndi cholinga cha bungweli kufikira mawanja onse omwe akhuzidwa ndi vuto losowa chakudya m'madera ambiri a mdziko muno. Mu mwezi ya Ramadan ndimayesesa kuonjezera kupasa anthu alandire ndi akhale zokudya kumasula ndi kupanga saumu yache. Bungweli likuyembekezeka kufikira mawanja 100,000 mwezi uno osala zakudya wa Ramadan wa chipembedzo cha Chisilamu. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati boma lotsogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika lionetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino kuti zipindulire Amalawi onse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto, a Jappie Mhango, ayankhula izi pazokambirana zomwe anali nazo ndi anthu ochita malonda m'boma la Rumphi. Musase Cheyo wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, muchigawo chakumpoto, a Jappie Mhango, omwenso ndi nduna yoona zamtengatenga ndi zomangamanga, wati pali mndandanda wa zitukuko zomwe zikuyembekezeka kupindulira Malawi onse, kuphatikizapo boma la Rumphi. A Mhango, omwe apempha ochita malonda kuti ayike chikhulupiriro chawo mwa amoya Walita Mkandawire, yemwe akuyimira DPP pa chisankho chapadera cha phungu mdera la pakati ku Rumphi, ati mwachitsanzo anthu ayembekezere misika ya makono pogwiritsa ntchito ndalama za thumba la chitukuko la CDF. Pali nkhani ya msika umene akuoneka kuti ukuwavuta kwambiri, ndiye tatsimikiza kuti boma liyesesa kuti msika umene umangidwe. Pali njira ziwiri zimene tingamangire. Njira yoyamba ndi kupeza ndalama ku central government kapena ndalama za CDF yatsopano ija. Ili mwezi wa CDF yatsopano muli ndalama zokwana 5 billion, ndalama zochuluka kwambiri zoti titha kumangira msika bwinobwino. Choncho tili chikhulupiriro ndithu kuti atati apanga prioritize bwinobwino zochitika zakuno, msika umene uyenera kuti umangidwe ndithu. Mmawu ake, wapampando wa msika wa Rumphi, Kalumbambo Mbale, wati ochita malonda athandiza boma la DPP kamba ka zabwino zomwe ayamba kale kuziona. Ntchito za malonda zikuyenda bwino. Komanso tikanena kuti munthu kuti aziwe kuti ndi munthu ngati akudya, chifukwa chosangalatsa kwambiri ndi choti pakali pano Chimanga chasika, chimakhala chowawa tikamamva kuti wina akomoka ndi njala, afa ndi njala, chija chimakhala chobwereka. Komanso tikanena pano, fuel akupezeka, katundu sakukwera ngati mmene amakwera kumbuyo kuja. Pa zokambiranazi panali oyimira anthu ochita malonda osiyanasiyana pa boma la Rumphi. Msasecheyo, MBC, Rumphi. Unduna owona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu oyamikira project ya ntchito ya zachitukuko ya Bridge Malawi chifukwa chokweza umoyo wa anthu osowa, kuphatikizapo aulumali. Izi zatheka kudzera m'maphunziro akwacha komanso maphunziro aluso la ntchito zamanja mboma maboma Blantyre, Zomba, Lilongwe ndi Chitipa. Zambiri mu lipoti ili la Simeon Boys. Mkulu woona zachitukuko ku unduna owona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu, a Samuel Ziwa, ndi omwe anena izi pa mapeto a maphunziro opanga sopo ndi mafuta odzola omwe amachititsidwa ndi bungwe la Bridge ku bungwe la Forum for Development of Youth with Disability ku Namiyango mu mzinda wa Blantyre. Aziwa ati maphunzirowa akugwirizananso ndi masomphenya a chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063 omwe amalimbikitsa ntchito yopanga chuma. Mukayang'ana Malawi 2063 ikukamba za zimene amati inclusive wealth creation, kuna kuti wina aliyense atenge nawo mbali pa kutukula dziko lino in terms of chuma cha dziko lino. Ndiyeno pali anthu ena, kagulu ka anthu ena amene nzosatheka kuti iwo atenge nawo mbali, ndi anthu ngati no mwina mwanena mmene mwanenera muja, anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana, komanso anthu amene mwina asadziwa kulemba nkuwerenga, anthu amene mwina alibe kuthekera ma schemes, maluso osiyanasiyana alibe onena kuti akhoza kumakagulisa maluso aja ncholinga choti azitha kupeza ndalama. Poyankhula, mkulu woyang'anira malowa a Rex Kalima ayamikira project ya Bridge chifukwa cha thandizo losiyanasiyana lomwe akhala akupereka ku malowa, kuphatikizapo luso la ntchito zamanja monga kupanga sopo ndi mafuta odzola. Kwambiri akutiphunzisapo, kutilimbikitsa, kutitukula for sustainability ya center. As you know kuti tinayamba nawo 20 2012 kuzafika mpaka lero, afuna kuti tipeze njira zonena kuti in the event ngati iwo achoka, tithe kupeza njira kuti center ikapitirire. Ndiye ntchito imene tikugwira pano, akutiphunzitsa kuti kupanga kwa sopo, kaya ochapira, otsukira mbale, mafuta odzola, zimene zithandiza kuti kandalama kamene tingamagulitse kazibwereranso pa center apa, ndikuti titha kuthandiza kugula tizipangizo ting'ono ting'ono kuti ntchito izipitirira pano pa center. Mkulu oyang'anira project ya Bridge, Astone Makunganya, ati ntchito za bungwe lawo zathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino, kuphatikizapo maphunziro akwacha. Makamaka tikumakhazikika kuti tithandize boma kumbali ya sukulu zakwacha komanso za mkombaphala, komanso tikumanena kuti anawo akapita ku sukulu, akabwerako amangokhala. Ndiye tili ndi ma center eti, malo amene anawo amabwera ndikumaphunzira ngati sukulu yonjezera madzulo eti, kuti asamangokhala koma azitha kutani, kuonjezera maphunziro amenewa. Project ya Bridge inayamba mdziko muno mchaka cha 2012 ndipo imalandira thandizo kuchokera ku Korean Nation Commission for UNESCO. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boys. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Unduna wa malo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati boma lionetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Illovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira. Pamene wina amagwiritsa ntchito water can imodzi, mlimi wina anatulutsa ma water can awiri, zomwe zinatutumutsa mnzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mnzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu mphuno salota, chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira, kuyesa umu ndi umu, ayi ndithu, injini sidzalira. Mthirira. Kwinakunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene, pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa, kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirira munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petrol ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yanu pampu, tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi kukapeza pampu yanu, kapena kungoyimba foni pa nambala izi: 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, kupha makwacha ndi ulimi. Takulandiraninso. Ndipo popitirira nkhani zathu, kampani ya Illovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambanso kupanga shuga. Mkulu wa kampani a Jimmy Lipunga wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano ndi anthu amene anayika ndalama zawo mu kampaniyi. Justin Mkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chaka ndi chaka kampani ya Illovo imasiya kupanga shuga kwa miyezi ingapo kamba ka nyengo ya mvula. Poyankhula pa mkumanowu, Alipunga anati ngakhale mvula siyipanganika masiku ano, ali ndi chikhulupiriro kuti pofika April akhala atayamba kupanga shuga. Alipunga anaonjezera kuti ngakhale shuga sakupangidwa, alipo okwanira mdziko muno ndipo afika nthawi yomwe atayambenso kupanga shuga wina. Ndondomeko momwe janenera muja, palibe choti anthu adandaule. Madongosolo onse a kagawidwe ka shuga, ngasi wambiri mwina amapita kunja, chifukwa wopita kunja na amene amabweretsanso mavuto ambiri. Koma mojafotokozera, smuggling ya ku Tanzania, smuggling ya ku Mozambique, kumeneko zachepa ndithu. Kumene kuvuta pang'ono ndi ku Zambia. Chimenechi chikutipatsa chiyembekezo kuti sipakhala mavuto ngati amene anakhalapo mbuyomu. Ndipo zinadziwika pa mkumanowu kuti shuga yemwe kampaniyi yagulitsa kunja kwa dziko lino watsika chaka chatha poyerekeza ndi chaka cha 2024. Kampaniyi yati ichi ndi chifukwa cha lamulo la boma limene linayikidwa chaka chatha lochepesa kugulitsa shuga kunja kwa dziko lino, komanso shuga anapangidwa ocheperapo. Komabe mkulu wa kampaniyi a Ronald Ngwira ati njira zoyenera zayikidwa mchimake kuti shuga apangidwe okwanira ogulitsidwa m'Malawi muno komanso kunja. Pali ma project osiyanasiyana amene tifuna tichulutse shuga amene akutuluka mu estate mu. Kumbali ya agriculture pali new farming systems, pali Shire Valley Transformation Project imene tili pakalikiliki kuti tione kuti kachulukidwe ka shuga amene akuchoka pa 1 hectare akuchulukirapo, komanso ndi investment ya World Bank ndi aboma akuyika ku Shire Valley Transformation, malo atatsegule kuti akhale anthirira, tithe kulimako nzimbe zina ndi zina zoti tichulutse shuga amene akutuluka m'Malawi. Komanso kumbali ya mafactory kuzigayoko, tikuyenera kuonesesa kuti katundu amene akutulukamo, amene akulowamo, akuchulukirapo. Ndipo kampaniyi yapanga phindu lokwana 77.7 billion kwacha chaka chatha, kuchoka pa 22.6 billion kwacha mu 2024. Mbali ina ya gawoli agawana anthu amene anagula masheya mu kampaniyi, ndipo apasidwa 18 kwacha 50 tambala pa sheya iliyonse, yomwe ili yokwera kuposa 5 kwacha pa sheya iliyonse mu 2024. Mlembi wa bungwe la anthu amene ali ndi masheya pa msika wa masheya la Misaliko, a Frank Harawa, ati ndi okondwa ndi mmene akuluakulu a kampaniyi akuyiyendetsera. Ndiye pesa zina zayamba kale. I think akamanena kuti iyayi, ifeyo kwambiri tifuna tikhale mu mizimbemo, koma I think ibe ayikenso mphamvu zina zochulukirako zomera zinazi, but kampani ya nthaka ikugwirizana ndi nthaka. Illovo Sugar Malawi ndi kampani yomwe imapanga shuga ochulukitsitsa mdziko muno. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Akatswiri pa za malamulo apantchito alangiza anthu olemba ntchito anzawo zakufunika kutsatira malamulo apantchito pofuna kupewa zovuta zomwe zimadza kamba kuti ogwira ntchito komanso olemba anzawo sakudziwa malamulo a ntchito zawo. Majaji awiri a bwalo la milandu, a Justice Alan Mhone komanso Justice Chimwemwe Kamowa, anena izi pomwe amaphunzitsa anthu olemba anzawo komanso oyang'anira ogwira ntchito za mfundo zolimbikitsa ufulu pamalo a ntchito mdziko muno. Bungwe la Labour Rights Organization ndilo linakonza maphunzirowa ku Blantyre. Zambiri mulipoti ili. Msonkhanowu unayang'ana kwambiri njira zoyenera kutsatira pa malamulo pa ntchito mdziko muno, njira zoyenera kutsata ogwira ntchito akalakwitsa, komanso momwe ufulu wa ogwira ntchito ukusinthira pa dziko lonse lapansi. Maphunzirowa anakhuzanso za njira zoyenera komanso zachilungamo zofunika kutsata polemba anthu ntchito. Justice Alan Mhone aku High Court, omwe amatsogolera maphunzirowa, anati milandu yomwe amaweruza abwalo la za ntchito la IRC ikhoza kupeweka ngati anthu olemba anzawo ntchito komanso eni kampani atamatsatira malamulo pa ntchito. Wapampando wa bungwe la Labour Rights Organization, Justice Chimwemwe Kamowa, adati cholinga chawo ndi kupereka nzeru kudzera mumaphunziro komanso kulimbikitsa kutsata olemba ntchito anzawo ndi osogolera anzawo kuti aziziwa zakufunika kotsatira malamulo komanso kulimbikitsa ufulu pa ntchito. Amenewa akabwerera malo a ntchito akachita mosiyana, akachita zinthu mwa ukadaulo, makamaka pochita chilichonse kutsatira ndondomeko za malamulo, malamulo amene akutiuzira kuti tipange zinthu. Komanso mwina ena sakutsatira malamulo amenewa, tiyembekeza kuti akapita akasintha, akachita zinthu mu ndondomeko yotsatirana ndi malamulo. Ndipo ena mwa anthu omwe anachita nawo maphunzirowa, apamene Pasani aku Sunbird Hotel komanso a Valentine Lapken aku MBC, ati apindula koposa. Yatithandizira kuti tidziwe kuti kodi timapanga bwino ndi pati, pamene timalakwitsanso ndi patipo. So zitithandiza kuti tikathandizenso anthu moyenerera ndi mmene malamulo a Malawi akuyendera. Chifukwa watithandiza onse amene takwanitsa kufika mawa pano kuphunzirapo zambiri zokhudza ku chitetezo cha pantchito, kumene malamulo athu ndi makhoti athu akusinthira nthawi ndi nthawi ndi chitsogolera kupita, kuti anthu tidziwe bwino lomwe zamene malamulo akayendetsedwe anthu ndi za ntchito za pantchito ziziyendera ku ma ofesi athu osiyanasiyana. Bungwe la Labour Rights Organization, lomwe analikhazikitsa mchaka cha 2011, limagwira ntchito limodzi ndi boma, mabungwe komanso ogwira ntchito pofuna kulimbikitsa chitukuko komanso chilungamo m'malo a ntchito. Mabungwe omenyera ufulu wa ana adandaula ndi mchitidwe ozembetsa ndi kupha ana omwe ukuchitika madera ena a dziko lino. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, wapampando wa NGO Coalition on Child Rights, a Desmond Muhango, ati posachedwapa ana awiri asowa m'boma la Mwanza ndipo apezeka ataphedwa, ndipo wina amene anasowa ku Bypass ku Lilongwe sakupezekabe. Iwo apempha apolisi, a National Children's Commission, a Malawi Human Rights Commission ndi ena kuti athandize kufufuza kuti mchitidwewu uchepe. A Desmond Muhango akufotokoza zambiri pa nkhaniyi. Ndife okhudzidwa ndi nkhani ya kuphedwa kwa ana atsikana awiri ku Mwanza ndi momwe zinachitikira, komanso poona kuti anthu amene adachita zimenezo sanapezeke mpaka na pano. Komanso anthu amaonetsa ndithu kuti ndi anthu omwe amene akuti anali ndi cholinga ndithu chofuna kupanga chipongwe ana amene anawaba ndi kukawapha. Tikukhulupirira kuti sizimayenera kukhala choncho, tikatengeranso ndi mmene anawaponyera, anakuti anawaponya kumalo kumene ndi kunjira kumadutsa aliyense, komanso anawakulunga bwinobwino mu mapepala a plastic, zomwe zikusonyeza kuti mwina anthu ndithu ndi anthu oti akhoza kupezeka, koma mpakali panopa sakupezeka. Mwana winanso mtsikana amene adasowa ku Lilongwe, mpakana panopa sizikumvekanso china chilichonse, tikhala kufufuza kapena ayi. Ife tikupempha ndithu kuti akuluakulu atsogoleri akupanga zimenezo, makamaka ku polisi, aonetsetse kuti nkhani zimenezi atithandizira Amalawi kuti amene akupanga zipongwe zimenezo apezeka. Angakhalenso imene tamva ya kuMangochi, nakonso komwe mwana mtsikana akugulitsidwa, kandi kufuna banja, kandi chifukwa chanji chimene amamugulitsa, amagulitsa mwanako, nchinthu cholakwika ndi malamulo. Ndipo choncho sitingathe kungolekerera kuti zinthu ngati zimenezozo zizichitika pena chiopsezo chotero chizinganapitirira mdziko muno. Sukulu ya sekondale ya Mary Mount yapambana mpikisano wa zazisudzo za msukulu za sekondale mchigawo cha kumpoto otchedwa Association for the Teaching of English in Malawi, ATEM, omwe unachitikira ku sukulu ya sekondale ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Sukulu za sekondari 14 zinatenga nawo gawo pa mpikisano wa zisudzo chigawo cha zamaphunziro chakumpoto wa ATEMNet wa chaka chino, pomwe sukulu ya Marymount ndiyo inapambana, pomwe ya Nkhata Bay inali yachiwiri ndipo sukulu ya sekondari yoyendera ya Chivavi idali yachitatu. Anjawara anati mpikisanowu unali wovuta kwambiri chifukwa sukulu zonse zinabwera zokonzeka bwino polimbikitsa ophunzira awo kuti asamakhale ndi mantha poyankhula pagulu. Kodi anawo tipange danga ife tinamva kuonera za drama tili ana ang'onoang'ono kwambiri, tinkamva za ina Duchi Caesar Junior, then pano patufuna tipange alina Julius Caesar Junior ena. That's why drama iyi tikuyipantsasa kuti itani iyibapitirira ichoncho. Pakadali pano, ogwirizira udindo wamkulu wona za maphunziro chigawo chakumpoto Asam Tembo anati mpikisanowu wasonyeza kuti pali kusintha pa phunziro la Chingerezi mugawoli poyerekeza ndi zaka zapitazi. Meneli pakali pano tikuzonena kuti ana a sukulu akuchita bwino. Pakati apo zinakhala ngati kuti sizimayenda bwino, komabe chifukwa cha zochitika ngati izizi zamasewero komanso maphunziro amene timapasa aziphunzitsi, zikuoneka kuti zikupita chitsogolo. Mtsogoleri wa gulu la zisudzo pa sukulu ya Marymount, Innocent Mankhwala, wati akhulupirira kuti sukuluyi ikachitanso bwino pa mpikisano waukulu womwe kubwera kutsogoloku. Tikalandira zimene ma judges anaona, tikayesa kuunikira umu ndi umu kuti ana athu akhale okonzeka kuti tikamapita ku ma finals tikakhale kuti takonzeka moyenerera kuti tikawine. Tifuna kuti chaka chinochi chikho chibwere ku North kuno. Sukulu ya sekondari ya Marymount idalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi chikho, ya Nkhata Bay inalandira 300,000 kwacha, pomwe ya Chivavi inalandira 200,000 kwacha pokhala yachitatu. ATEM ndi bungwe la maphunziro lomwe cholinga chake ndi kukweza luso la phunziro la Chingerezi mu sukulu za sekondari kudzera muluso monga zisudzo, ndakatulo ndi mutsutso. Rudoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna wa malo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati boma lionetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Illovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Mutha kupezanso nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mnzangayu Savita Wilima. Tikufunirani usiku wopambana. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Mvulatu inagwa madera ena, makamaka mchigawo chakumpoto, pakati komanso mbali mwa nyanja ya Malawi, moti mvulayi inali yochuluka ndi mlingo wa 66 ku Mchinji pamene 62 ku Nkhata Bay. Inagwanso yochuluka ku Songwe, ku Madise komanso ku Chikhowe. Mvulayi inagwanso yochuluka ndi mlingo wa 24 ku Mpamba pamene 22 ku Salima, 17 ku Rupachi, pamene yochepa inagwa madera ena monga ku Zongwe komanso ku Kasungu. Tikuyembekeza kuti mvula ikhala ikugwa, makamaka ya mphamvu, madera ochuluka mchigawo chakumpoto, pakati komanso mbali mwa nyanja, pamene mitambo yapo ndi apo ioneka madera ambiri a mchigawo chakumwera. Zikhala chonchi kamba koti dera lotsitsa mvula lotchedwa AZ lakhazika makamaka mchigawo chakumpoto komanso mafalikira mchigawo chapakati. Usiku uno tikuyembekeza kuti madera ambiri, makamaka mchigawo chakumpoto komanso mbali mwa nyanja ndi ena a mchigawo chapakati, akhala akulandira mvula, pamene kumwera kungooneka mitambo ya patalipatali. Mamawa kuzazira madera ena, moti madigiri azatsika kufika pa 16 ku Mzuzu.